Arkanor baádur juan ól kafer adde mucrik ólor mukabelat mazé zetará morer, hítarare morer nohoibá, hítarare morer nohoibá. Allah formadde, "Wala tokulu", ó mor bonda ól, "wala tokulu", tuáñra nohoiyó, "liman yuktalu fi sabilillah", zetará Allar rastar mazé cóhid ói za, zetará Allar rastar mazé foran di za, zetará nizor jan adde mal Allar ducmon ólor mukabelat mazé di za, duniyar mazé Islamor forcar goríbolla, duniyar mazé Arkanor zomin yíanottún ze zagat mazé lorai gorér, mukabela gorér, hé zagat mazé Islamor forcar goríbolla zetará jan di félai, ítarare murda nohoiyó. Ítarare ki nohoiyó? Allah formadde, "Bal ahyaun", bolke ítara zinda. Ítara ki? Zinda. "Inda rabbihim yurzakun". Allah formadde, Allar zate pakor hañsé ítarare, Allar zate pake jonnotor naz nemot loiyóre rizuk ól hábar. Ítara murda no. En Arkanor musolmanor maa baf ól asé. Hodún sasa ain táibo, hodún dade ain táibo, ar hodún mou ain táibo, ar hodún bái ain táibo. Allar poyambare hádis corifor mazé formadde, ze zat ze jihador mazé zaiyóre cóhid óiye, hé cóhid íbare Allar zate pake hácoror maçot mazé poyambor ól foijjonto cufaric goríte Allar zate pakor dorbarot mazé himmot nogoribó de thaimot honókiyottú e hotár faabar notáibo, e hotár faabar notáibo, Allar dorbarot zaiyóre cufaric goríbolla. Hén somot mazé Allar zate pake zetará ducmonor mukabelat mazé cóhid óiye, hítarare 70 zon manúic nizor egana guctír bútottún nizor nizor bodamalir zoriya jahannamor mustahik óiye goi. Ek ek cóhid óle nizor egana guctír bútottún 70 zon jahannamot zargói de héndilla egana guctíre Allar dorbarot cufaric goríyore jonnot bokcíc goríbo. Alhamdulillah. Hozone? Ó ma, ó baf, tor de asé kuwal beci báiggo bála, beci báiggo bála. Duwa de tinna sairgó fuar bútottu zodi ducmonor mukabelat zodi uggwá fua Allar rastat kurban di faijjó de óito gile, hono cuba nai, hono cuba nai. Tor fua hakiki Islam dormor zodi ore uddecco loiyóre Allare razi goríbolla zodi cóhid ói de óito gile, kiyamotor maçor mazé tui ma bafore tor fuaye felai no zaibo. Dada dadittú sinta gora no foribo, dada dadire tuaibo. Nana nanittú sinta gora no foribo, nana nanire tuaibo. Ó ki no? Duniyar mazé kamiyab óiye buli hoó manúic, zibare beci thiañ foicá forai, thiañ foicá beci hóssa goríyore, héndilla de asé mula dheñi iskulot forai, alle dheñi iskulot forai, atta dheñi iskulot forai, iunivarsiti forai, ukili fonná forai, duniyar mazé boro gerejuet banaiyore, héndilla doktor banai, ukil banaila. Duniyar ukil ólor wakaloti sole zominor mazé zin tarar um táke inot. Duniyar hono ukil ól bolke de asé ICC r ók, ICJ r ók, hono duniyar hono yungor ukil óle Allar dorbaror mazé cufaric goríbolla mouka no faibo. Duniyabi fonná foraile, duniyabi elóm foraile, Ingilic faige hoóban hoi faille, Ingilic de asé, komputarot leké fán lekí faille yó, Allar bonda híbare hácoror maçor mazé Allar dorbaror mazé cufaric goríbolla mouka no dibo. Allar poigambore formadde, eér uggwá bonda zibáttun borkulu uzu, cóñçokulu uzu de sóiyi gorí no zane, kintu musolmanor ottisari gorédde, Islam dormor ottisari gorédde, musolmanor jan loi adde mal loiyóre ottisari gorédde, yíanor mukabelat mazé jihador coraitore fura gorí ducmonor mukabelat mazé zodi jan di félaiye de óito gile, héndilla uggwá juwane hítattun de asé doktor ówa no foribo, hítattun pelinor pailot ówa no foribo, duniyar tarar ungor ukil ówa no foribo. Eén ekkán thaim ziyánot mazé Allar dorbarot honókiye cufaric goríbolla toiyar no óibo, héen októr mazé Arkanot mazé héndilla bibinno zagat mazé ze tará ducmon ólor mukabelat mazé cóhid ór, Allar dorbarot mazé tará 70 zon manúic ólore cufaric gorí beggúnore jonnotor bacinda banaibo. Ó ki no? Allah taala buzíbolla toufik dan goró. Ela ela buzí aiyó, 70 zon sáhabaye keram ól Uhudor maçor mazé cóhid óiye dé. Mokkar zominot ne larái óiye dé ín Modinat. Híjorot gorí baade ne náki age? Buzá foredde. Híjorot gorí baade no ne? Ela zedún duniyair mazé yá musolman óiye foijjé, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Duniyar honó musolmane, honó fordoye, honó bektiye hotá no hoó dé. Muhammode ki ham zoittailó? Añára eddine uggúa uggúa noya noya húda mani faijjí. Añárar bafdadar dinna dormor uore accílam. Añárar dormiyanor mazé honó fath no accíl, añárar dormiyanor mazé honó holhoziya no accíl. Añára beggún ek lainor uore accílam. Muhammod uggúa uçíyore bóle ek Allar torof dawot dedde. Aziya Muhammod aiyóre hodún añárar bafdadar dinna dormor dase beizzoti gorí, ehanot gorí, híbar torof manúic banaiyóre, añárattú dec sára fore fán gorí, ebbar mulko Habocot, arekbar mulko Habocot dui mottá híjorot gorái, lazottú Mokkattún Modina híjorot gorái. E Muhammode ki bóle mukabela gorédde, jehad gorédde, en hoiyóre añárare Uhudor maçor mazé ek mottá taltiya ken 70 zon cóhid goráilo. En honóye hoiyé dé, en honó kitabot nái. Hotá buzá giyé na? Sáhabaye keram ól Mokkat mazé dec félaiyé goi, añárar dóilla górbari félaiyé goi, bolke aró hodún egana guccí ól Mokkat táiye goi. Tóile tarár dóilla manúic ek mottót ek maçot mazé 70 zon cóhid óiye dé, cóhid óiye dé ítarar honó eganaye, honó beça beçiye, honó dase maa bafe, honó bái beradore e hotá no hoó dé, Muhammode héndilla Hozorote Abu Bokkore, Hozorote Umore, Hozorote Usmane, adde Hozorot Aliye ki ham zuittailó, ki larái goittó bóle Allah uggúar torof dawot dedde en hoiyóre, añára beggúnore maçot tuli ken edún añárar bái berador fúrai félailó. E hotá honóye no hoó. Añárattú en uggúa hoó dé nái, en uggúa hoiyé dé nái, ho bosór háiba, 80 bosór foijjonto zulum hát, zendilla Mokkar zominor mazé zulum háite háite Allar dorbaror mazé Mokkar dase mozlum musolman ókkole Allar dorbaror mazé dorhas goijjíl dé, ke? ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Ó Allah, añára hotó zulum bordac goittám, dine raite añárare zulum goré, tui añárare zulumottú basai loiya, añáralla uggúa modotgar, e ducmon ólor mukabelar mazé tiyóiya añáralla uggúa fathona. Allah Rosulore ar sáhabaye keram ólore lockor banai diyóre Rosulore zeén fathaiye, Arkanor zominor dase fitna de fosadore dur goríbolla híjorot gorá yián añárar ham no, bana añárar ham no. Añárar Rosule híjorot goijjé, sáhabaye keram ókkole híjorot goijjé, añárattú híjorot gorá foijjé dé, tará jehad goijjé dé ítaralla no. Híte yiánolla gorá foijjé dé no. Aiccá, yá jehad gorédde ítarar zoriya na dase híjorot giya dec sára foillé hoila. Tóile 78-ot mazé kiyólla accíla? Héndilla dase 91-t kiyólla accíla? Héndilla 2012-t kiyólla accíla? En uggúa hotá nái né? Tóile muhtarom ar buzurg dustó, sáhabaye keram ól 70 zon cóhid ónor fore, sáhabaye keram ól 70 zon cóhid ónor fore, Allar honó bondaye dase hotar elzam no de, zendilla ó Hamas ola Yuhud ókkol larái gorédde thaimot, Hamasor kuthá háti beggún dase meçile milai félaiye dé thaimot, 60,000, 70,000 manúic dhebalor tole, kuthár tole mari, barusor tole cóhid gorí félaiye dé cómot foijjonto tará Hamasor honó musolman ókkole e hotá no hoó dé, añárattún mara foijjé dé, añárar górbari nuksan óiye dé, e ítara dase hátiyar dóronor zoriya. E hotá yián fúna giyé na? No hoó, bolke ceasefire uggúa ónor fore, Ítarare eén ekkán hotá hoiyé dé, tuáñrare gór-duar bañdí diya zaibou, tuáñra dase ekkán decóttu neeli zollab danor uzu zo. Eén hoiyére ar Hammasor dase Filistinor imandar, imanor guththá, e fakka musolman ókkole hoiyé dé, añára honóttor dec sári ditam no. Añárar gór añára bañdí tákiyum, añárare honókiyóttu gór bañdí diya no foribóu. Dec sári zodi óito gile abbar decót mazé ar beci muckil óibou. Hé etebare Hammasor Filistinor musolman ókkole dec sáribolla toiyar no óiyo. 60,000, 70,000 foijjonto Filistinor zominor mazé cóhid óibolla toiyar óiye. Ó ki no? Tóile muhtarom ar buzurg dustó, eén foijjonto asé dé no né, eén foijjonto asé dé no né, taráttu midiya accíl, taráttu refutar ól accíl, hon zagat mazé honnán marer iín dase tará beggún dase duniyare dahái faijjé. Arkanor musolman ól héndilla sáre dhaáttu dase duar bañdíyore andár guththá ingori zulum goijjé dé somot mazé. No añáráttu midiya accíl, no añáráttu mobail accíl, no añáráre maille dóille añára bisar dibolla ekkán dase zaga accíl. Aró maille hañdile hañdor kiyá hoi aró dui bari bec dito dé eén thaimot mazé. Óna, muhtarom ar buzurg dustó, Arkan endilla dase Filistinot, endilla aró manúic accíl dé no né, uggúa dase 3 bosóijja, 2.5 bosóijja maiyafua. Debalor tole goli roiyé, ek holla uwá dahá zar, foran zar zar óiye, foran zar zar óiye dé thunot mazé, midiya duñri zaiyóre lagai diyér hotá maner. Óne abbajan, baf nai, maa nai, hoçé hoó zane. Abbajan hoi midiyare zettót mazé dhak diyé, hé thunot mazé midiyare hoódde hotá hoibar age, aññí to Allar hañsé zaiyum boi, Allar dorbarot mazé zaiyóre, aññí Allare hoó diyum boi, aññí Allare hoó diyum boi, añár maa edde bafore, añár bái beradorore, añárare ingori zulum gori mari félai diyan aññí hare hoó diyum boi? Hare hoó dibo? Allare hoó dibo. Añárattún eçé Arkanottú ai, añárattú Allare hoó foredde, añárattú Allare hoó foredde, Allaye ziyán hoiyé yían gorá foredde. Añára zodi ar ekkán gorí dóile añára honóttor mazé kamiyab ói faittám no. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, e 70 zon sahabaye keram ól cóhid óiye dé kiyólla hoi faro né? Uán mazé ektelaf óiye dé. Amiror hotá no mane dé. Kiyór hotá no mane dé? Amire hoiyé dé, Rosule hoiyé dé, tuáñra dase no loijjó, añára zitile yó no loijjó, hoçile yó no loijjó. Tarár bútore ektelaf óiye né? Fát óiye né? Accíl dé bana hozon? 10 zon. 40 zon foijjonto lami agiyói. Tóile ektelaf hoó de yían, fáthafáthi hoó de yían, guruf bondi hoó de yían, firka bondi hoó de yían, afosor mazé mara dóra hoó de yían, endilla bái bái boni no táki, fát fát goríyore táka, obonot táka, ektelaf gorá, fosad gorá, eto boro bura cis, eto boro bura cis, sahabaye keram ólor bútore ekkán golti óiye dé tolla, hodún hoódde añárattún no lora foribó, ar hodún hoódde añára ziti giyói goi dé no né, añára gile ki óiye, tóile tarár dormiyanor mazé hotá hotá no bone dé tolla. Aziya tarár ektelafot zoriya Uhudor maçor mazé Allah razi óiye dé héndilla 70 zon sahabaye keram ólottú cóhid ówa foijjé dé no né. Aziya Arkanor musolman ólor bútottún honókiyottún dase dui fát no óiyore, beggúnottún ek fát óiyore, ek mar ek bafor fuaindor dóilla óiyore, ettefak, ettehad óiyore, Arkanor mazé zaiyore keéngorí Allar zator bondegi goríyum, e hotár fikir gorá foittó dé eçé, thana thani no diyore, zar fár te no thani, zar lainot te no duñri, beggúnottú rasta ekkán dóra no foittó na. Ó ki no ze? E ektelaf hoó de yían, fáthafáthi hoó de yían, eto boro bura cis, eto boro bura cis. Ziyán sahabaye keram ólor bútore zani buzí goijjé dé no, ijtihadot golti óiye dé ekkána. Tará kiyasore nosorottú torji diyé dé yíanolla sahabaye keram ól 70 zon cóhid óiye. Hétolla e Ruáingga musolman ólottún mara dórare cúri di, fát goráre cúri di, guruf bondi goráre cúri diyore, beggúnottún maçot mazé ettefak ar ettehador sáte lami mukabela gorón. Añárar hók añárattú tuwonnán, añárálla lazem, añárálla lazem. Mesal buzi ibá hoi aññí fura diyum. Eçé jomaat óiye dóro. Binna jomaat óiye fozoror. Ek rakát giyói, yátoba duní rakát giyói, tui ahéri boiçókot mazé imam sábore lot faiyó. Ozu banai golo edde thaimot. Hottún? Imam sábe nomás zetará muktodi ól age accíl ítarar loi dui rahátottú ek rahát forai felaiyé, yáto dunó rahát foraiyé óiye, ahéri boiçókot mazé boiccé. Fisóttu aiccé dé íbattú córiyotor mosala motabek ki eçé ibár fúañti boói zagói foribó niyot bañdí, náki íba yó uggúa jomaát eçé no furati íba yó uggúa bañdíbo jomaát? Keén hoó onora? Jomaát ibá imam sábe zetún salam no fira, hétun fán zedún aiyé, hédúnottún areggúa jomaát gorónnan mokruhe tahrima. Eçé salam zetún no fura, hétun foijjonto imamor fisé ki gorí fela foribó? Ekteda gorá foribó, boói zagói foribó. Yá yó muhtarom ar buzurgo dustó, Arkanor zominot mazé imamoti soler, Arkanor zominot mazé jehad soler, aijjó Arkanor zominot mazé imam soler, Arkanor zominot mazé namaz soler, jehad soler. Óna, ar uggúa óibar nái, imam uggúar fisé zaiyóre dase ekteda gorógoi. Ze sófot diyé tiyógoi, uttorottú zai tiyále tiyógoi, dounttú zai tiyále tiyógoi, agor sófotte zaga faile tiyále tiyógoi, fisor sófot zaga faile tiyógoi, tuáñttú uggúa jomaát bañdibar nái, ó jomaát ubar mazé lahek ógoi. Hotá buzí faijjó na? Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Ektelaf hóde sis yián eto boro sis, eto naácce sis, eto hóraf sis, ziyánor zoriya sáhabaye keram ólottú foijjonto gonimotor mal átottú cúr di fela foijjé, 70 zon sáhabaye keram ól cóhid óiye. Onora jomaátor manúic óle ki hoó? Rosúle ki cóhid goijjé hoóde? Dondan mubarek cóhid. Dat, dondan hoóde Fáresi lofzó íba. Dat mubarek cóhid goijjé de hoçé, nomás forar noó, taalim diyar noó, jomaát haçat noó, zikir gorat, tosbih sóra átot luwar noó. Allar foigambor hoilam de, héndilla 700 sáhabaye keram ólore loi, 50 zonoré Jobole Rumat adde, Uhudor maçor mazottún de asé fara diyóre, haró cócor loi moidanot laimmé de thaimot, uitará ektelaf gorónor zoriya eçé hottú góli ai, maramari óiye de thaimot, Allar foigambororé Utba ibne Abi Wakkase, kafir íbar nam ki nam? Yata bana Allar nobir dat mubarek cóhid goijjé de hone maijjé de hoi faro né? Utba ibne Abi Wakkase uggúa cílor dola loi Allar foigambororé maronor zoriya Allar foigamboror dat mubarek cóhid óiye de. Dat honnúa hoi no faro, ek oza fúnat asó de. Gura fuaindóttu dat agottú hondunúa uçé? Oottú uçíle uçíl, lamattú uçíle uçíl. Lamattú dúa, oottú dúa, unduror dator dúl gura gura gorí no uçé. Yárbaade híinoré Arobi bácat hoó de, ei sáriwáre rubaiya. Yárbaadottún asé de híinoré sónaiya uliya. Kerátor kitab ólor mazé asé. Allar foigamboror dat cóhid óiye de íba honnúa hoi faro né? Añáttu toó uggúa hoó giyói, ikká saóiya. Eçé lamattú uçé de eçé duwá naiya, agottú duwá uçé de eçé bútottú dendha foribó. Yata bana ek oza fúinno de, eén fúinno de ya. Dat mubarek cóhid óiye, dondan mubarek cóhid óiye. Honnúa óiye de, oorottú óiye de né, lamattú óiye de hoi no faro. Óit faro hodúne zano. Lamar agottú uçé de zur gorí hédun uár dendha foribó. Guñça foriyó de no, guñça báñgiyó de no. Dator ek fálda zori sílla foriyó de. Subhánallah. E Allar nobi, zibáre Allar zate pakottú duniya yíanor mazé fatháibálla bonano hoitó, Allah sanoré no banaitó, beloré no banaitó, edúkkun tara dehódde ín no banaitó, baharoré no banaitó, far no banaitó, aññí yar dehónoré kessúre no banaitó. Ze zator agor adde fisór guná no. Zibár ottún ar honíkiye nái, Allah baade híbar mortoba, híbar fozilot. Eén uggwá zat ziyánot mazé zaiyóre dad cóhid goijjé, amol yián cóñço óibo né náki beci boro óibo, hoó sai? Cóñço óibo né boro óibo? Boro óibo. Tóile Allar nobir dat uggwá cóhid óiye, lamar uñth fáçi giyé goi louwaiyé. Fúañti fúañti kiyót duk faiyé? Uñthot. Ar uggwá Abdullah ibne Hares, híte uggwá maijjé tir. Allar foigambaror dase sainna sai fori, Allar foigambaror galor ruksárattún sainnattún dodda hái lou bair ói zar. Ín hoçé? Uhudor maçot. Ar uggwá maijjé azzone. Allar nobi dase luwar thufi matát dil de thaimot. Jamator báiyain de ulamaye keram ókkole hoó de noó né, Allar nobi luwar thufi matát golaiyé hoó de. Ín hon larat hoi faro na, ín dase Uhudor maçot. Kiyá? Hone maijjé? Utba ibne Abi Wakkas. Zibá Hozorote Saad ibne Abi Wakkasor bái, Saad ibne Abi Wakkas dase uggwá Jolilul Kodor sahabi. Hozorote Saad ibne Abi Wakkasor kafer bái, zibá dase Utba ibne Abi Wakkas asé, larar dase zummukkar óiye de thaimot, sahabaye keram ókkol dase ikká ikká dar goi de thaimot mazé, fattór loiyóre Allar foigambarore maijjé de somot, matá sai foriyóre luwar thufir mazé hodún luwar hola ókkol gola dille, báñgiyóre luwar hola gollil goi de duwa. Howa? Eçiya. Honna asíye maijjíl de? Utba ibne Abi Wakkas. Allar foigambar matá ibá saiyóre, matá saiyóre zettót mazé fattór háiye. Allar nobi biúñc óiyore fori giyé goi, foijjé de óre Uhudor maçot, Uhudor larar maçot. Sahabaye keram ókkol ikká ikká dai ói de somot, Allar nobir dase fúañti, Allar nobir fúañti Hozorot Abu Dojana rodiyallahu taala anhu asé, Hozorote Talha rodiyallahu taala anhu asé, ekkána ekkána hásé aiccá dure duijja, korib korib dase, 650 sahabaye keram ókkolor bútottún 30 zon ba 20 zonor mazé mazé sahabaye keram ókkol asé. Beggún dase dai daiyóre dure dure foijjé de thaimot Allar nobir matá sai fattór fori, luwar dase thufi matát mazé dase hola matát goliyóre, Allar nobi biúñc óiyore húñc áraiyóre dase gatot fori giyói. Eçé gat hoçé? E Abu Jahil tará, Abu Sufiyan tará Islamor ducmon ókkole e moidanor mazé, moidanor mazé, mazé mazé gat ókkol kuri kuri, ottú sáta suta zaba di diyóre gatot damaman gori gori zaga zaga rakkíl. Zendilla Arkanor ducmon ókkole musolman ókkol nela gola gori de endilla zaga ókkolor mazé main bun buwai buwai, ebba oro ebba asé de, ebba asé de, ba ebba asé de, héndilla dase 10 zon fañs zonoré hamai kulai hába foredde. Íte dase massati giyé de, murat mazé dargol lagiyé de, ferat mazé dase dargol lagiyé de, íte bumot foriyóre theng hárai feledde, endilla beci nai né. Yá yó kafer adde mucrik ókkole Uhudor moidanor mazé gat ókkol kuijjé de, Allar foigambor dase matá sai fattór hoónor zoriya biúñc óiyore foijjé de gator mazé, Allar foigambor biúñc ói foijjé. Hétunot Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu, Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu duñri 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 ai gatottú tuliyóre, Hozorote Ali rodiyallahu taala anhu engori añza mari dóriyóre dase engori Allar foigamborore tuille. Allar foigamborore tuille de somot Allar foigamboror ceharattú adde matattún uth fáçi giyé de, uñçottún lou dodda hái zargói. Allar foigambore lou bóle foitto no der. Hoçé foitto no der de? Zominot. Engori kur jubba loiyóre fuser. Lou barbar fusi feler, barbar fusi feler. Ar uggwá sahabi duñri aiccé, yar age dhak dil de, "Ó ya ibadallah, ilayya, ó Allar bonda ókkol, ikká mum ikká aiyó, mum ikká aiyó," hoirar. Teddis sang aiyé fán abbar dase moidanor mazé aigiyé goi. Ar mazé abbar dode 33 zon bái, attún aró becar hom. Kafer ókkolore dode iyót mazé mari felai. Allar foigambor eçé foijjé de thaimor mazé, Allar foigamborottún matattú adde galor ruksarattún, uñçottún lou bair ódde thaimot, Allar foigambore bóle louor hunor fuça zominot foitto no der. Sahabi uggwá duñri aiccé, duñri aiyóre bóle, zibár nam Hózorote Malek bin Senan. Sahabi ibár nam ki nam? Malek bin Senan. Ibá aiyóre Allar nobir hún mubarek gattún buri zadde ínoré leki leki sui sui hái féler. Allar foigambore, e Malek bin Senan rodiyallahu taala anhu Allar foigamboror lou zettót leki leki hái féler. Hétun ammaze formadde, "Aujabahul jannah." Malek bin Senan olla jannot wajib óiye. Añí Muhammador hún, zar hún loiyóre fuañti joma óibo, añí Muhammador hún zar jisimor maze golibo, talla dade jahannam haram, talla buli jannot wajib. Toi arzone sahabi fusár lodde, "Ya Rosulallah, one zominor maze hún kiyá foitto no de fusát accíla?" Allar foigambore formadde, "Ó koum ún keéngorí kamiyab óibo, ze koume nizor nobire matát zohómi goijjé, ze koume nizor nobire dendilla dandan mubarek cóhid goijjé, ze koume nizor nobire, nizor uggwá balai goróiya amirore, nizor uggwá balai goróiya Muhsenore, endilla eto boro zulum goijjé, e koum keéngorí kamiyab óibo?" En hoiyóre Rosule dase juab dedde, "Molla faáror fórictha, asmanor fórictha ól, mor sogorore Allar zate pake beggún fathaiye, mor zodi húnor fúça zominot fore, hétunor maze zomin ar bordac goitto no. Ek de zedún Uhudor faáror maze, Uhudor sare dhahottú moidanor maze, musolmanor mukabelar maze ducmon ól aiccé, inore zominor maze dóñsai felaibolla zominor fórictha ól toiyar ói roiye, asmanor fórictha ól, faáror fórictha ól, doriyar fórictha ól beggún fús loi roiye, mor húnor fúça zodi zominot fore, Allar azabor fórictha ól bordac no goribo, hétolla buli mui arzu goromot de, zodi mor húnor fúça zominot fore dói óile beggún hálak óibo, mui aca goromot de, ehón mui Rosulore duk dileyo, mailleyo, dóilleyo, tarár nosolottún uggwá no uggwá musolman uçít fare. Uggwá no uggwá ki uçít fare? Musolman uçít fare. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Allar nobi foijjonto dase dandan mubarek cóhid óiye de, 70 zon sáhabaye keram ól cóhid óiye de, kiyór zoriya hoi faron? Ektelaf ónor zoriya. Kiyór zoriya? Ektelafór zoriya. Ektelaf ónor zoriya. Ó sáhabaye keram ólor ektelaf, añárar dóilla ektelaf hono no. Taráttu ekka buzát maze golti óiye de. Etolla aziya óite añára zedún Rohingya musolman así, beggúne dase e hotár fikir yián goríyum de. Sáhabaye keram ólottu ekka ijtihador maze golti ónor zoriya, tará dase nosorottún kiyasore torji dónor zoriya, tará dase ducmanor mukabelar maze edduggún cóhid ói gelgói. Etolla musolman ól, añára hodún muhajer mozlum koum ól, dec sára, woton sára, nizor maa bafor dec sára, nizor maa bafor kobor foijjonto ziyarot gorí no farir de somot maze. Añárattún ehón dase fat fat ói táibar hotá nái. Allar nobi formaiye fán, "Kullu muslimun ikhwa", zedún musolman así beggún bái bái, bái bái, boin boin taniyóre, beggún keéngorí añárar Arkanor maze añára izzotor sáñte zai faijjum, yiánor maze beggúnottu ador adde muhábbot goríyóre, ebbúnde óito nan zoruri ói ki no hoó sai? One za, Allah beggúnore ek maar ek bafor fuaindór dóilla gorí zibon zabon goríbolla, ar añárar hók añára loibolla, añárattu ze ekkán húsuson, añárar Arkanor híru, juwan ól, sobab ól zeén asé, hítarare jehador jozba, jehador cóuk, héndilla cahadotor mortoba loiyóre Allar dorbar yiánore cúri di félaiye. Ki cúri diye? Jehad. Hóde bana modorasat fonná foraile noóibo né? Ar hodúne hoódde bana tobligot adde jomatot gile noóibo né? Ar hodúne hoódde bana hefzohána goríle noóibo né? Ar hodúne hoódde no, modorasa goróiya modorasa gorók, hefzohána goróiya hefzohána gorók, héndilla morkos ola morkos loi duñrók. Ar hodúne hoódde añára rasta rasta boiça boiça hái hái, naththé sul haçi haçi, fóñçe maze but findi findi, mubail loi loiyóre dase duane dane boi boiyóre dase héndilla zuwa kélai kélai, Facebook sai sai, YouTube sai sai, net sai sai, zibon hárai félaile noóiye né? Endilla óile hon hálot óibo? Zeéñttu musolman ókkole jihad cúri di félaiye, Allar poiyamborottún aró ebadot goróyar accíl né? Accíl né? Duniyair mazé eén honó bonda, eén honó janwala, foranwala, insán adde jinnat ólor bútore, honó moholukor bútore nái de, Allar poiyamborottún aró boro abed ar honóiye no accíl. Sáhabaye keram ólorttún aró boro ebadot goróya ar honóiye no accíl. Duniyair mazé zikir goróyar bútore Allar nobittún aró, sáhabaye keram ólorttún aró, aró honóiye accíl né? No accíl de no? Islamor etebare fakka, imanor etebare fakka, bolke Allar nobir sombonde Allar zate pake Kurane pakor mazé diklar di elan gorí formadde, "ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Ó Rosul, añí tuáñr adde, tuáñr agor adde fisór guná maf gorí di félailam, alhamdulillah. Zibar agor guná, fisór guná maf, héndilla eggúa masum, saf sutura poiyambor, híbattún aró ebadot goróya, híbattún aró Allaré sinóya, híbattún aró fozilot wala ar honó nobi no, ar honóiye accíl né? Sáhabaye keram ólor dóilla ar honóiye ói faribó ná? Tóile sáhabaye keram ókkole imanor uore, Islamor uore eén mehénnot gorá goijjé, eén gorá goijjé. Allah taala tarár loi razi óiye, tará yó Allar loi razi óiye, رضي الله تعالى عنهم ورضوا عنه. Allah yó tarár loi razi óiye, tará yó de asé Allar loi razi óiye. Tóile sáhabaye keram ókkole Rosule añárar dóilla sirif, yá añára ze lainot así, hé lainot mazé táiyoré zibon haçai no faittó né? Bana namás fori fori, Romzanor mazé ruza dóri dóri, taalim di di, ar hodún de asé duniyabi cúgulor mazé sodori bebesa gorí, duandari gorí gorí ore tái no faittó né? Baáz woktot zendilla numás foros, Allah Kuranot formaiye, "أقيموا الصلاة", namás kaim goró, namás foros, thaimor uore zakat foros, thaimor uore Romzan aile ruza foros, "كتب عليكم الصيام", ruza foros. Allah zate pake formadde, "كتب عليكم القتال". Tuáñrar uore zendilla numás foros, ruza foros, zakat foros, endilla ketal, jihad gorá yó woktor uore foros. Zeéñttu loti musolmane jihador amol cúri di félaiye, héeñttu loti musolman ól tonozzulir mazé, tobahit mazé, zulum setumor de asé ponjarar mazé bonwat cúru óiye. Allar poiyambore bana ín gorí boi no táke. Añí ar de onor zindigi, Mokkat zindigi dóilla accíl onor Ruáingar zindigi, 78 bosór, héndilla de asé 80 bosór foijjonto Ruáinga musolman Arkanor mazé zulum setumor mazé accílam de. Añárar de asé honókiye duniyair mazé bisar foijjonto gorí no fare de. Añárare marer de maragan añára duniyare buzái no fari. Ó ki no? Óite óite lasottún añárattún duniyar bodda yum ziyán asé yíanottú foijjonto añárar sombonde elan dilo de, añára jinisot háiyi buli hoi, añára mozlum buli hoi. Allar poiyambor Mokkar zominot 13 bosór accíl de thaimot mazé yó zulum setumor thaimot accíl. Mokkar zominot ho bosór? 13 bosór. Eén ekkán din, eén ekkán rait no accíl de, sáhabaye keram ólore kuffare Kuraic, kuffare Mokkaye zulum setum no goríto de. Allar poiyamboror samne sáhabaye keram ól sogor faní félai félai louwe touwe ton nahar. Allar poiyamborore aái hoito de, "Ya Rosulallah, añára iman anní de tolla, añára musolman óiyi de tolla, añára honó honókiyottún de asé hók tuaidde no, añára honó dec tuaidde no, añára honó nize de asé alok bafe hókumot goríbolla saidde no, añára Allah ek zator uore iman anní de tolla, onore rosul manní de tolla, Mokkar kafer óle, mucrik óle, añárare dine raite bad no diyóre eéngorí zulum gorédde, añára laga dite aitam néki? Añára yó tarár loi mukabela goríye na?" Eén hoi Rosulottú fus goittó aito. Rosule tarare cánti dito de, tarare juab dito de. Allah zate pake Kurane pakor maze formar, ألم تر إلى الذين كفوا إذا قيل لكم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة. Allar poiyambore sáhabaye keram ólore hoito de, sobor goró, tuáñrar átore aijó bon goró, tuáñrattú aijó thaim no óiyo. Allar zate pake añáre aijó de asé jehador, héndilla de asé jehador ketalor ezazot elan no de, hé etebare sobor goró. Óite óite sáhabaye keram ól Mokkar zominottún de asé mulke Habocot dui mottá hijrot gorí, abbar Mokkar zominottún de asé Modina Córif ebbar hijrot gorí. Ho mottá rifuzi óiye? Tin mottá. Añárattú ho mottá óiye ya? Sair fañs bar óiye de no? Tóile muhtormar buzurgo dustó, Allar poiyambor Mokkar zominot kafer adde mucrik ólor eto boro zulum setum hoónor fore, lasottú hodún mulke Habocor maze dui mottá hijrot goríyore lasottú zai Mokkattún Modina hijrot goijjé. Zendilla Rohingya musolman ól 70 rastro óite hijrot gorát rifuzi bonor maze óite óite 2017 maze bodda gorí ói, héndilla 2024 maze kóta aró 1.5 lak 2 lak foijjonto óiyore Arkanore háli gorí di cúri di félaiye. Héndilla Allar poiyambor ar Rosulor sáhabaye keram óle 13 bosór zindigir maze kafer ar mucrik ólor torfottún beci zulum setum hái hái Rosul ar sáhabaye keram óle nizor naya haça dec, bafor dinna dec, maar dinna dec Mokka Córifore cúriyore Modina Córif hijrot goijjé. Hijrot gorí Allar zate pake hijrot gorónor fore Allar zate pake Allah honottót hon hukum diya fore Allah zane. Hijrot gorí 7 mac no óiyo, 7 mac ónor fúañti fúañti Allar zate pake Kuranor ayat nazel gorér. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Ó mor Rosul ar mor Rosulor sáhabaye keram ól, tuáñra Mokkar zominor maze beci sobor goijjó, iman basaiyó, Islamor uore otol accíla. Tuáñrare añí Mokkar zominor maze jihad goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla, tarár jihad ólore tarare defai jihad goríbolla añí tuáñrare ejazot no di. Ehón añí tuáñrare ambin dira, elan dira, tuáñrare ejazot dira. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Allah formadde ejazot diya giyé, añár torfottún elan diya giyé, añár torfottún de asé order diya giyé ó manúic ólore, ze manúic ólore Mokkar zominot raite dine zulum gorát tákito, mara dóra gorát tákito, tuáñrare ehón añí jihador ejazot dilam. En hoónor fúañti fúañti Allar poiyambore sobse age Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhure 30 zon sáhabaye keram ólor komandar banai ek zagar maze kafer mucrik ól loi mukabela goríbolla fathaiye. Ar ebbar Hozorote Ubaida bin Hares rodiyallahu taala anhure 60 zon sáhabaye keram ólor komandar banai ar ek zagar maze kafer adde mucrik ólor loi mukabela goríbolla fathaiye. Óite óite de asé 1 bosór óiye. Mokame Abowat maze, Mokame Bowator maze sobse agor jihad, sobse agor gozuwa Allar poiyambore cúru goijjé. 2 hijrit zai Gozuwaye Bodor óiye. Ki óiye? Gozuwaye Bodor. 3 hijrit zai Allar poiyambor Mokkattún Modina hijrot gorí 3 salor bosór Gozuwaye Uhud óiye. Añí e hotá yián hoiyum de sirif. Aiyédde hailla cúkkurbar no? Aijja cúkkurbaror rait. Tóile Cawalor 7 tarík, 3 Hijirit, Allar foigambor Mokkattún Modina zai 3 bosórot. Cawalor 7 tarík, 3 Hijirit, cúkkurbaror din binna, Isubi hísabe sailé, 685 Isuwit, Maricor 23 taríkot Allar foigambor 1000 sáhabaye keram ólor mujahedor militeri ókkol loiyóre Mokkattún Abu Sufiyan yá musolman no óiyo, Abu Sufiyan hoóde ibá komandar boni, Abu Jahillar fua Ikrama yó komandar boni, héndilla Háled bin Wolid ó musolman no óiyo yá, híba yó komandar boniyóre Allar foigamboror loi mukabela goríbolla, jihad goríbolla, Mokkar zominottún toiyar óiyore, 3000 fous loiyóre, sóru saman loi, beci jozba adde cóuk loiyóre Modinar uore hamla goríbolla aiyér. Hon thaimot? Allar foigambor Mokkattú híjorot gorí 3 bosóror bosór Gozuwaye Uhud óiye, Uhud hoóde uggúa faáror nam, Uhud hoóde uggúa faáror nam. Allar foigambore formaiye, Jobole Uhud eén uggúa faár, zibáye añáráre muhábbot goré, añára yó de asé Jobole Uhudoré muhábbot gorí. Sáhabaye keram ókkole hoiyé de asé, "Ya Rosulallah, Jobole Uhudottún jonnotor húcbu aiyér." Jobole Uhudottún ki aiyér? Jonnotor húcbu aiyér. E Uhudor lorai Cawalor 7 taríkot, 3 Hijirit, yá soledde 1447 Hijiri. 1400, Allar nobi Mokkattún Modina híjorot gorí giyé de ho bosórot hoi faro né? 1447 bosórot uttí. Tóile Cawalor 7 taríkot óile hínti 2 mac asé. E bosór 1447ottún 5 macot uiththé. Aijja Jomadul Ular 22 tarík. Tóile 2 bosór haçi félo, 2.5 bosór haçi félo. Kessú hom 1426 bosór óiye. Ho bosór? 44 bosór. Ho bosór? 44 bosór. Yá Isubi soledde 2025, 11 mac, aijja 13 tarík gelgói de no? Lorai íba óiye de mac 685 Isubi, Maricor 23 taríkot, cúkkurbaror din binna, cúkkurbaror din binna. Sáhabaye keram ól hodún? 1000 giyé de. Modinattún neelat hodún óiye? 1000. Age 1000 gono. Kuffar ól hodún? 3000. Kuffar ólor, kafer ólor, mucrik ólor sordar, lidar, komandar óilde Abu Sufiyan. Musolman ólor komandar, lidar óilde Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam. Allar foigambor Abu Sufiyan zettót mazé Mokkattún Modinar uore musolman ól loi jihad goríbolla, mukabela goríbolla aiyér. Musolman ólore dhahaiyóre mocuwara gorédde, Mokkar kafer edde mucrik ól musolmanor uore Modina hámla goríbolla aiyér. Añáttun de asé tarár loi mukabela gora forer. Hon hon ansari ar muhajer sáhabi ól toiyar asó hoó sai. Allar foigambore mocuwara gorér. Ansar óle ek awazor sáñte labbaik hoiyé, muhajer óle ek awazor sáñte labbaik hoiyé, "Ya Rosulallah, óne añáráre zetúnor mazé zeikka odhar do, óne añáráre zetúnor mazé ziyán hoó yían, Allah edde ónor Rosulor añára odharore manibálla, fura goríbálla añára hardom toiyar así." Ela Rosule mocuwara gorédde. Ki Modinar bútore táiyore goille goibo lorai, náki Modinattú baáre tái goille goibo? Beci sáhabaye keram ókkole hoódde, hoódde Modinar bútore táiyore mukabela goille goibo. Rosúle yían hoiyé, ar bar feñse fañse mocuwara loi ki tái óiye, sáhabaye keram ókkolor rai, "Ya Rosulallah, Modinar bútore no, Modinattú baáre zaiyóre lorai goille, mukabela goille, jehad goille goibo. Zodi ore Modinar bútore gorídde óito gile am manúic ókkol, maiyafuain, morotfuain, héndilla de asé am komzur manúic ókkol mara háibo. Tarár loi añára Modinattú baáre neeli mukabela gorí." Tóile Allar poiyambore laasottún aksoriyotor fáisala loi 1000 gua de asé mujahed fathi loi Modinattú neeliyóre uttor mikká Uhudor faár de asé 3 mail dure, 3 kilomithar dure uggúa Uhudor faár asé. E faáror maze, faáror hañsa hañsa zaiyóre Allar poiyambore tambu dhaki zaga thík gorí loiyé, uñsola mikká ekkán zaga loiyé. Oçá ottún Abu Sufiyan de asé 3000 lockor loi, hát átiyar loi, beci gorí háiddo loi, musolman loi mukabela goríbolla aiccé. Tóile Allar poiyambore tunot sáhabaye keram ókkolore lorair de asé koman dedde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, Uhudor lorair maze tuáñra toiyar óiba de, Uhudor faárore fiddá hottú di, Modinare muúm mikká di." Hoóñikka gorí tiyai? Uhudor faárore fiddá hottú di, Modina uzu muú di. Tuáñra Abu Sufiyan 3000 de asé lockor kafer ókkol loi mukabelat tío. Sáhabaye keram ókkol ei hísabe Uhudor moidanot tíaiyé, héndilla aró aró gozuwar jehador maçor maze tíaiyé Allar poiyamboror. Sáhabaye keram ókkolor jehador moidanot tíyare Allar zate pake tarif goredde, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص." Sáhabaye keram ókkol jehador moidanor maze endilla sof bañdiyóre, endilla cúccur goríyore, hala rañga forok nogorí, gorib tuáñgor forok nogorí, ansar adde muhazor forok nogorí, jehador maçor maze, kataror maze endilla gorí tiyai de. Allar zubane formadde, "كأنهم بنيان مرصوص." Guya cíca loi dhebal hora ifan. Mozbut dhebal boni kafer ókkolor mukabelat tiyai. Allar poiyambor zettót maze sáhabaye keram ókkolore loiyóre ducmonor mukabelat sofbondi goittó, Allar zate pak arcor ottú táiyore sáhabaye keram ókkolor mukabelar sofbondire sai fírista ókkolore hoitó de, "Ó mor fírista ókkol, tuáñra Adom zati no banaibálla mocuwara dila de añáre. Sówa, Uhudor moidanot, héndilla gozuwaye Haibarot, héndilla gozuwaye Bodorot, gozuwaye Hondokot, héndilla gozuwaye Tobukot, 27 lorait maze héndilla sáhabaye keram ókkol sofbondi goríyore duniyattún fitna adde fosad, kaferor kufiri, mucrik ókkolor mucrikore duniyattún mithá felaibálla buli nizor zanore kurban di, nizor izzotore adde malore fana gorí, añár rastar maze hondilla katar bañdí tiyaiye sówa." En hoi fírista ókkolore hoitó de, "Ó mor fírista ókkol, tuáñra gobá táikko, jehador moidanor maze zedún mujahed ókkol sof bañdí tiyaiye, añí tarár fura zibonor gunare maf gorí dilam, alhamdulillah." Yá ó musolman ókkol, zetará Arkanor maze, héndilla de asé Filistinor maze, Yuhudi ókkolor mukabelat maze de asé, héndilla dhoti tiyari óiye, héndilla Arkanor maze Arkanor musolman ókkolor bodola loibálla, Arkanor modorasa adde, héndilla morkoz hefzohana, mosóit membar ókkol báñgi félaiye de, mehrab ókkol báñgi félaiye de, Arkanor bura buri maiyafuain morotfuain ólore zulum gorí cóhid gorí félai félaiye de. Iínor bodola loibálla ze musolman ól murar zoñle zoñle asé, Allar zaate pak tarár zettót mazé zogon mazé tíyaibo, óit fare Allar zaate pake hoibo, "Ó mor furista ól, tuáñra gobá táikko, Arkanor mujahed ólor gunáre añí maf gorí dilam, alhamdulillah." Eén hoibo ki no hoibo? Tóile muhtarom ar buzurgo dustó, Allar poigambore Uhudor moidanot, Uhudor faárore fiddá ottú di, Modina Córifore mun diyóre, sób bondi gorí tíyaiyé de woktót, ar 50 cúa sahabi, Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhu, honnúa? Nam yad raikkó. Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure Jobole Uhud adde Jobole Rumator mazóttu ekkán dhála asé. Gúnsi? Bandá ottún, Jobole Uhud, Uhudor faáror bandá ottú uggúa faár asé, zibár nam Rumat. E faár íba adde Uhudor faáror mazóttu ekkán háli zaga asé. Háli zaga yíanot Allar poigambore boro boro baádur baádur daze tirandaz 50 cúa sahábire taráre zaga yíanot mazé fára di raikké. Taráre Hozorote Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure e 50 cúa sahábir komandar banai, zimmadar banai, amir sáb banai, ó Jobole Rumat adde Uhudor faáror mazóttu ze ekkán gañthi asé, wadi asé, zaga yíanot mazé fára di, Allar poigambor daze Uhudor moidanot mazé baki manda sahabaye keram ólor loi jehador moidanot mazé sób bondi goijjé. Aibar cómot Modinattú accíl de hodún? Yad táibo na? 1000. Aibar cómot hodún accíl? 1000. Ela aite aite Uhudor faáror maçot aibar age age, mukabela óibar age age, munafekor uggúa sóddar accíl, ottú sailé musolman, hotá attiri sailé musolman, hál cal, lebas fucák, solafira sailé musolman. Tar nam óilde Ubaiyya ibne Solul, Abdullah ibne Ubaiyya ibne Solul. Hítattu faáthi accíl de 300. Hítattu faáthi accíl de hodún? Hín beggún munafek. Hín beggún ki? Hítara óddo sáhabaye keram ólor fúañti musolman boni, mujahéd boni Modinattú neeli aiccé. Tóile 300 loi, ó sáhabaye keram ól, hás mujahéd ól, imandar ar musolman 700, ya 300 hodún? 1000. Tóile aine woktot munafek ólor jomaat 300 manúic, ziín Ubaiyya ibne Soluler zimmadari ada gorér. Uhudor moidanot aibar age age e Ubaiyya ibne Solule ekkán baána di, añára daze Modinar mazé larái goríballa hoilam, Modinar baáre aiyóre larái nogoríballa hoilam, añárar mocuwara nolo. Ono, añárar mocuwara nolo de eçe ki añárattún dase larái gorá forer. Eén hoiyóre munafekka híte morile jahannamot zaibo de hoi fare de tolla. Nizor faáthi loiyóre Uhudor moidanot lamibar age age 300 manúic loiyóre firiyóre ódode Modina goillói. Hoçé goillói? Munafek ziín asé ín maçot notíya. Hoçé notíya? Maçot notíya. Muhtaram ar buzurg dustó, tóile ela Allar poigambor 700 sáhabaye keram ólore loiyóre Uhudor maçot giyé de cómot, 700ottún 50 zonoré ó Jobole Rumat adde Uhudor faáror mazóttu ekkán háli zagat, ziyánottún ducmon aiyóre goliyóre musolmanor uore hámla goríbar hóuf asé, andicá asé, yíanor mazé fára diyé. Taráre hoódde, ó Abdullah ibne Jubair, ó mor sáhabaye keram ól, añára ducmon loi mukabela gorát, Añára zodi beggún cóhid ói zagói de óile, añára beggún zodi meçit fori zagói de óile, añárar foran zagói, añárar ottú zodi faibbo cúair zodi añárar gusto ókkol faiye kuitta mari mari há de óile yó, yáni añára beggún mori gile goi yó, añára beggún cóhid ói gile goi yó, tuáñrare zaga ziyánot tiya gorá dir, zaga yíanottún tuáñra lori no aibá. Hone hoiyé de? Rosule. Aró ki hoór? Ó mor sáhabaye keram ól, Abdullah ibne Jubair, tuáñre zetarár komandar de amir banai di, tuáñra beggúnore hoóir, añára zodi kafer ólor mukabela ziti zai de óile, kafer ól zodi beggún zodi hoçi zaiyóre, zar zar boitta tede math eri diyóre, moidan eri zodi dagoi de óito gile yó, añára zitile yó, kafer ól zodi hoçe de óito gile yó, tuáñrare tiya gorá di de rakkí de zaga yíanore cúri diyóre, moidanot mazé lami no aiccó, zetún foijjonto añár fokkóttu tuáñrar hañsé ejazot no aiyé. Aññí loitto hoilé loriba. Zetún añár fokkóttun honó hotá hoó no za, tuáñrare ziyót tiya gorá di yían mazé táiba. Roiyé. Tóile yíot 50 zon gilói, Uhudor maçot asé de ar hodún bana? 650. 300 munafek ól larái goittó zafán gorí giyói. En no na? Munafek ólor ham no goríyore goijjé fán gorón. No goríyore rañdóiya rañdíyore át fura di felaiyé, óran ói giyói. Ar hodún asé de, eéñte átot mazé de asé ólor dhóliyore rañdóni kúal óiya. En hodún asé ki nái? Bazu góror mazé duwá sairgó bou táile, yiána hotá anbon beci ódde. Age añáráttu eén accíl de. Ek góror mazé tinnúa sairgó morotfualla bou aníle, maa baf eriyóre honó fuain juda no óiyo. Tinnúa bou, sairgó bou ek góror mazé fúañti accíl ki no accíl? Héçe bazu bouain eén táito yá salak hamsur ziín asín. Hórir hañsé, hóoror hañsé bana fana kuttha loi, dhoóba, dhoómma, hóo hói, eéte todón nodón gorí goríyoré. Hóor adde hórir loiyóre báilli di táke, oolan no lame, bari fis no kúza, bíça no kúza. Bana hóor hórile báilli di, báilli di, ham suri gorí goríyoré. Ó, ar hodún gadá mara ham gorá roiyé de uá. Oola loi adde bari loi, one bíça ar adde góror ham loiyóre, fuñde matá gámaiyé de uá hodún bou aró duwá tinnúa nái. Hítarar hotá bana fan diyat adde caá diyat mazé ham suruni uggúa táke de híbaye bana bóri de de. Híbar loi aró gomé beci. Añáttu bou uggúa añárar hédmot goré. Ar hodún goitté goitté morer, ar hodún de asé eéñte bana baáttu fakká fakká ham sur gorí gorí, bana caá aní di diyóre, fana kuttha muúntu di diyóre, ar tin bóinoré de asé hóraf banai, híba hóor hórir loi gom boniyóre tái za. En hodún bouain no táito né? Ham suruni, yíayo hodún munafekor, 300 munafek. Ham sur. Ottú saite musolman. Haze horma musolman. Aine ottót moidanot no lami. Abbar firiyóre hoçé giyé goi? Moidanot giyé goi. Yíayo ó Arkanor musolman ól, Arkanor juan ól, Arkanor musolman ól, Uhudor maçot dóilla, Uhudor maçot dóilla jihad soledde kuffar adde mucrik ólor mukabelat. Hodún ól de asé dukkót mazé, cóhid uwát mazé táigiyói. Añára ar hodún nam diyóre, átot mazé ólot dhóliyóre, ólot maziyóre rañdóni kualai kualai. Hóor adde hórir muúntu fana kuttha loi adde, caá loiyóre de asé fakká fakkai. Rañdóiya kualai adde, bou kualai, adoijja kualai. Ham sur gorí gorí táile no óibo. Añárar ze ekkán Arkanor dec asé, añárar ekkán bafor dinna, maar dinna dec asé, yiánor mazé añára beggúnottún za foribó, modorasar foróinna fuaintottu laga foribó, héfzohánar, héfzo háfez ólottu laga foribó, héndilla de asé zetará sóoñrilla añárattu laga foribó, sódor ólottu sódorilla lama foribó, añárar zaga yián, e kemfo yián añárar modorasa goríbar no, héfzohána goríbar no, yián añárar dec no, yiánor mazé añára sódori goittó aiccí de no. Ó ki no? Allar foigambor hán macór lóti jehad cúru, híjorot gorí baade de asé rifuzir mazé boiyóre, cúndor goríyore de asé boi boi háiye de no. Allar foigambor Modinar mazé giyé de cómot, 2 híjirir mazé Bodoror lorai. Kiyór lorai? Bodoror lorair mazé kafer hozon mara háiye? Hozon? 70 zon. Abu Jahil eddo eçe háiye de. Uhudor lorai, tar fo bosór, 3 híjirit musolman cóhid óiye de 70 zon. Hozon? 70 zon. Ansari sáhabaiyó asé, muhájer sáhabaiyó asé. Ela aiyó, Uhudor lorair mazé ela mukabela óiye, mukabela óar mazé háro cócot loiyóre 3000 de asé kafer ólor bahadur bahadur juan ól loi. Háro cócot mujahed sáhabaye keram ólore loiyóre, héndilla 3000 kafer ólor bahadur bahadur juan ól loiyóre Uhudor maçor mazé lorai óiye de cómot Allar modot, sáhabaye keram óle héndilla bahadurir sáte mukabela gorér, héndilla bahadurir sáte mukabela gorér. 3000 kafer ólore, 3000 mucrik ólore Uhudor moidanottún házimot uthá bái, Uhudor moidanottún de asé mari dóriyóre, cítta mitta goríyóre de asé musolman óle, kafer adde mucrik ólor bútottu ek rewayetor mazé 33 zon foijjonto kafer adde mucrik ólore jahannamot fathaiye. Hozon? 33 zon mari félaiye, jahannamor fuaña, moidanottú jahannamor gañrat foóñiccé. Ela kafer adde mucrik ól cáro mikká de cúru dóijje, sáhabaye keram ól sóbba aiyé goi kafer ólore lora lora maredde thaimot, kafer adde mucrik ól zettót mazé de giyói, sáhabaye keram óle kafer ólottún zin gonimotor mal faiye, gonimotor mal feçar, kafer ólor morot fuain ólore de asé mane lora lora haçer, héndilla kafer ólor maiyafuain foijjonto 1500 tarár fuañti gil. Maiyafuain hodún gil de? Korib korib 1500. Hítara éte fot no fa fán duñredde, borai no fara fán duñredde. Buhári Córifor rewayetot tarár théngor háru findille, tará de asé faárot uçédde, hoor ókkol eéngorí tarár túrottú uçédde, théngor túr foijjonto dahá zar, théngor háru dahá zar. Sáhabaye keram óle moidanor mazé kafer ólore lorai gonimotor mal feçar. Tóile kafer ól dagiyói, ela durot táko. Ó ek zagat mazé hozon sáhabaye keram ólore fahara di rakkíl, héçe lidar honnúa, komandar honnúa, komandar, amir hoilé hoó, komandar hoilé hoó, zimmadar hoilé hoó, komandar uinno, honnúa? Ibá komandar sóiyi manar uore amir zibá asé ibá. Ar uggúa asé de komandar. Ar uggúa asé de ki re? Komandar. Honó hazot no zai, komandar óde ibáre hoó de komandar no. Ibáre hoó de komandar. Ibáre hoó de ki? Komandar. Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhure 50 zonor komandar banai, amir banai. Tarare ziyán mazé Jobolor Rumat adde Uhudor mazé ekkán de asé gáñthir mazé zimmadar banai diyóre rakí dil. Hítara sáhabaye keram óle hoódde, tará dekér, kafer ól dár goi de, mal doulot eri eri, hát átiyar eri eri dár goi de dekér. Sáhabaye keram óle gonimotor mal feçadde dekér. Ela Abdullah bin Zubairor fúañti 50 zon sáhabaye keram accíl de ítara. Hodúne hoódde, "Ó Abdullah bin Zubair sáb, amir sáb, ó siyarmen sáb, ó añárar dasór porofesar sáb, ó komandar sáb, añáráttu de ar iñót mazé táibar zorurot nái. Añáráttu iñót ar táibar ki nái? Ziti giyói. Añára yó gonimotor mal feçai giyói. Añára yó ki feçai giyói? Añára yó jihador mazé córik ói giyói, añára uggúa mariyóre jahannamot fathaibar ni saigiyói." Tará jihador jozba adde cóuk loi, kafer adde mucrik ól fissá dar goijjé, endilla dar goijjé dekíyore, jozba adde cóuk rai no fari, imanor gairot fuli uçiyóre, Abdullah bin Zubairor fúañti 50 zon sáhabi dil de eçe utottún hodúne hoódde, "Ó Abdullah bin Zubair sáb, one añárare ezazot don, añáráttu ar taát óiyon no forer. Ehón kafer mucrik hoçé giyégoi, añára yó gonimotor mal feçai giyói. Yar fore zaiyóre añára kafer ólore ekká mariyóre jahannamot fathai diyó fari né sai na?" Abdullah bin Zubaire hoódde, "Na, Allar foiyambore tuáñrare hoóilde tháar nái né? Kafer ól hoçé gile yó no loitto hoiyé, zedún Rosulor sáhabi ar Rosul asé, beggún cóhid ói gile yó no loitto hoiyé. Rosulor fokkóttu honó hotá hoó no zaite lora no zaibó, tuáñra dase no loijjó." Hodúne kiyas goijjé, nize ijtihad goijjé, golti goijjé. Ó Abdullah bin Zubair, añáráttu etún táa no foribó. Zetún lorai accíl etún añára táanor zorurot. En hoói tará Rosulor formanor fore tarár kiyasor adde ijtihadore dase torji diyóre, Kuran adde hádisorottún torji di, tarár akolor adde kiyasore sámne rakí, hodún sáhabaye keram ól tokoriban 40 zon ba 41 zon, 39 zon. Ó Abdullah bin Zubairore adde 11 zon, 10 zon iyót rakíyore 41 zon foijjonto beggún moidanot laimme gái. Tóile uñót hozon táigiyói? 11 zon yáto 10 zon táigiyói. Ar ún beggún eçé moidanot laimme gái. Gonimotor mal feçar. Tóile kafer adde mucrik ól sitta mitta ói giyói. Daát mazé Jobole Rumator dase oçá hottú guriyóre Háled bin Wolid, Háled bin Wolid uggúa dase boro komandar. Yá Islam kobul no gore de, yá kaferor hálot. Boro juwan, beci larár maf buzé de uggúa manúic, boro bahadur. Ar ek dhaáttu Abu Jahlor fua Ikrama accíl, Abu Sufiyan accíl, te yó juwan. Abu Sufiyan hoódde íba kafer ólor 3000 dase, kafer ólor komandar. Dáiyoré oçá hottú giyé, saádde ze zagattú góli fare, 50 zon mujahéd diya gorá dil de uá, hé zaga yíanoré háli deikké. Yíanoré ki deikké? Háli deikké. Foóila cúruttu Háled bin Wolid, ehón rodiyallahu taala anhu hoóidde. Abbar hoóite forottú zaiyóre Islam kobul goijjé de tolla rodiyallahu taala anhu hoó foribó. Boro bahadur. Ela oçá hottú gúri saádde, Allar foiyambore 50 sáhabi zetarare ziyón mazé fara der yíanttú lori giyé de deikkérar. Abu Sufiyan, Háled bin Wolid, ar uggúa dase Ikrama, Abu Jahlor fua, itarat ezzone arezzonore dhahaiyóre 3000 dase sáhabaye keram ólor bútottu zin mari guriyóre basi asé, itara dase eçá hottú fiddá hottún, ó zedá hottún dase Abdullah bin Zubair tarare fara diyé, héçá hottú góler gái. Itara yá asé de hozon? 11 zon ba 10 zon. Uitara kessú hom 3000. Fakká aiyó de. Tóile Hozorote Abdullah ibne Zubair rodiyallahu taala anhu ar baki manda sáhabaye keram ól 10 zon asé de, itarare loiyóre kessú hom 3000 dase kafer ól loi mukabelat mazé fori giyé goi. Ela tir maitte maitte, maitte maitte, Kessú hom 3000 kafer ólore fissá hoçai felaiyé. Ahér de asé ítarattún tir fúrai giyói. Arekbar de asé ítara muúmikká aiccé. Maitte maitte tolowar loi lorai gorér. Tolowar maitte maitte kessú báñgi giyé goi, kessú de asé nuksan ói giyé goi. Lasottún de asé Allar poigambaror sahabaye keram ól zin de asé 10 zon ba 11 zon accíl, iín beggún tir tolowar beggún furaiyóre, kessú hom 3000 kafer ólor hátor mazé cóhid ói giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E 10 zon ítara beggúnore yían mazé bedordir sáñte cóhid gorí. Fiddá hottú hoçé goillé gái? Moidanot goillé gái. Ze ottór mazé moidanot goillé, sahabaye keram óle sob bañgi felaiyé, kafer ól dagi ói, dagi ói, ítara aridit foriyé goi. Tara át átiyar eijjé de thaimot, redi nai de thaimot, abbar kafer ól de asé louti nuaibó de e hotá. E hotár fore tara de asé betoiyar óiye goi gonimotor mal feçar de thaimot. Saádde fisóttu goillé gái. Sairó dhahottú berai dóriyóre Allar poigambaror sahabaye keram ólor fore e hísafe tir marer, e hísafe tir salar. Lasottú sahabaye keram ól céitta bitta ói giyé goi. Allar poigambare formadde, Izzot Allah zate pake Kuranor mazé formadde, ó Abdullah bin Jubair, tará 10 zonore de asé cóhid gorí felaiyóre kafer ólor jomaat Uhudor maçot aiccé de thaimot, endilla kafer adde mucrik ólor zamilat fori giyé goi de, maramarir dum dakkat fori giyé goi de, musolman ólor de asé kuñça lorom ói, musolman foijjonto ikkattú ikka sitta mitta ói zargói. Zargói de thaimot Uhudor faárot uçér goi, héndilla Jobolor Rumator, Jobolor Rumator de asé damanot mazé uçér goi de thaimot Allar poigambar ek zorra foijjonto, ek kodom foijjonto Uhudor maçottún no lore. Allar poigambare tunor mazé dhak der de, "Ya Abdallah, ilayya." Ó Allar bonda, "Ya ibadallah, ilayya." Ó Allar bonda ól, jehador maçe no diyo, jehador maçe no diyo, fissá no daiyo, fissá no daiyo, mum diyo. Hoçé der de dhak? Uhudor maçot Ela Rosule dhak der de íba. Sahabaye keram óle zamilat, uzor óiye de sulat, Rosulor awazore no fúne de yíanore Allah zate pake Kurane pakor mazé formadde, "Iz tus'iduna fi, iz tus'iduna," ze woktor mazé tuáñra uçór goi, murat mazé uçór goi, faárot mazé uçór goi. "Wala talawuna ila ahadin," tuáñra ehóno ekzon de asé ekzonor uzu firi no sór, fit dahái dahái, fit di diyóre duñri duñri sór goi de woktot, "War rasulu yad'ukum fi ukhrakum," tuáñrar Rosule tuáñrare sahabaye keram ólore dhak der de somot, tuáñra dum dakka musibotot fori giyó de, perecanir halotot fori giyó goi de, hétunor mazé Rosulor dhak no fúnor. Tóile ela, ar éçin mazé ze zagattú gólibar hóuf accíl, e zagattú kafer mucrik góliyóre, sahabaye keram ólore Uhudor maçot mazé, marat mazé, Uhudor maçot mazé sahabaye keram ól ar éçir halotot mazé 70 zon cóhid óiye. Hozon óiye? 70 zon. Hom óiye né bec óiye? Yar agor bosór Bodoror loráir mazé kafer ól hozon moijjé? Hítara jonnotot giyé né jahannamot? Jahannamot. Kafer ól musolmanor mujahed ólor mukabelat ailé tarálla jonnot nái, tarálla jahannam, tarálla Allar gozob adde, Allar laanot. Musolman ól zodi kafer ólor mujahedat zodi cóhid óito gile, tarálla jonnot, jonnot. Bolke hono mujahid zodi kafer ólor mukabelar mazé zodi óre jehador halotot more de óile, Allar bandattú zodi hono hátiyaror gula fori, bulut fori óre zodi óre foijjé de óito gile, yá toba Allar banda bur endilla Dhurumor dase hono ossoro foriyóre dase hún baad dóito gile, foóila húnor fúça zominot foronor fúañti fúañti Allar poiyambaror pak zubane formadde, Allar banda mujahid íbar fura zindigir kobira guná, sogira guná zedún asé beggún maf gorí dibo, alhamdulillah. Foóila dofa húnor fúça foóila curu zominor foronor fúañti fúañti mujahid ólor dase cóhidor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, Ruáingga koumor bicí zehe kismot. Ruáingga koumottún dase mujahid ól uiththé, Allar zate pake Ruáingga koumor dase en maa de baf ól toiyar goijjé de. Ze maa baf ól hácoror maçor maze Adom alaihissalatu wassalam óite abbar kiyamot bin óde, kiyamot óibo de ere bella insan ziba asé, íba óite zedún manúic ól Allah foida goijjé, beggúnoré ekkán moidanot hácoror maçot joma goríbo de woktor maze, ó cóhidor maa de bafore izzotor tas findaiyóre, cóhidor maa de baf banaiyóre hácoror maçot tulibo de. Héndilla Ruáingga musolmanor morotfuain ar de maiyafuain Ruáingga musolmanor bútottún asé, asé ki nai? Maa de baf héndilla mukabelat Arkanor dase jamiya ziyanor maze kalallah, kalar Rosul tofsir foraito, Buhári Córif foraito, Muslim Córif foraito, Tirmizi Córif foraito, héndilla dine raite hefzohana talim dito, morkozor cóhid gorí felaiyé, héndilla Ponjagada Juma Mosjid cóhid gorí felaiyé, héndilla alem ulama no basé, héndilla suldari fagi giyé de ítarare no basé, cóhid gorí felaiyé. Añárar maiyafuain ólore, ze maiyafuain ól nizor dase juwan baf ar de báiyor muúntu aite cormaito de, héndilla maa boinaindóre rep goijjé, ítarare zulum goríyore mari felaiyóre doriyar sore sore bacáiye. Ítarar mukabelalla zetará dase jihador maçot tákibo, Allar zate pakor dase, Allar zate pakor forman, Allah formadde, "ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات." Zetará ducmonor mukabelat maze cóhid ói giyé goi, foran giyé goi, tuñí dase ítarare murda no hoiyó. Ki no hoiyó? En no hoiyó. Yuhudi ól loiyóre óre fosimor mamalekor maze lorai soler, hítara mori giyé no hoiba. Zora fore beci dhora, halam dora fore beci dhora. Kiyólla dhora? Hoóille more de. Hoóille more kiyá? Bic asé de tolla. Ziyata no mora foijjonto zodi zora fodde fainna, zora fodde halam dora, fosura zodi dehe, manúic ól dosó dháke no zade no né? Foran táile kiyá? Hoóribo. En hoi, zora for dháke no za, hossura for dháke no za, halantora for dháke no za. Bic asé de tolla. Allar poiyambore duniya yíanottú zaibar age, ta kiyamot aibó de zedún ummote Muhammodiya asé, beggúnore hoiyé de, "تركت فيكم أمرين." Ó mor ummotor maiyafuain ar morotfuain, añí tuáñralla buli diyan sis cúri di zair. "إن تمسكتم بهما." Ó mor ummotor maiyafua ar morotfua, zodi ínore mozbutir sáñte mariddate dóri táko, e diyan sizor uore amol goró, hé diyan sizore kodor goró, "لن تضلوا أبدا." Tuáñra hono woktor mazé gumra no óiba. Arek ayator mazé Allah formadde, "فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Añí diyan sis cúri di zair. Ekkán sis óilde Kitabullah, Allah pakor Kuran. Dusára ciz óilde Kitabullah no, endilla sunnate Rosul. Allar Kuran, Rosulor hádis. Eén ekkán zomana accíl, ze zomanar musolman ólottún Kuran adde hádis beci mana accíl. Kuran adde hádisor uore izzot adde corman beci accíl. Tarár iman fakka accíl. Hétolla duniyar Yuhud ar Nasara, kafer adde mucrik bedormi óle, musolman hoilé, am manúic óle zendilla zoura fore dhora, hossura fore dhora, halantora fore dhora, duniyar Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik óle musolmanore yáttun aró beci dhoraito. Kiyá? Tarár bútore fakka iman accíl de tolla, tarár bútore Kuran ar hádis motabek amol accíl de tolla. Allar ek cáire formadde, ایک زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، ایک زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ Eén ekkán zomana accíl, ze zomanagán fúrai giyé goi, ze zomanar manúic ól beci izzot ola accíl. Ek musolman zodi rastar matáttu uçé dóile, Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik ólottún tar mukabelot aite, tar amna samna óite añçu háfito, tarare dhoraito ar cormaito. اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ Ehónor zomanat duniyar kuna bokuna ze hono decot maze, ze hono zagat musolman óle bosoti gorer, musolmanor hún adde sogor faní no baádde eén ekkán zaga nai. Zulum setumor cokkit maze, zulum setumor moidanot maze no bacedde honikiyé nai. Kiyólla hoi faron? Allar arefe formadde, اور ہم خوار ہوئی تارک قرآن ہو کر۔ E añára Kuranore cúçi di félaiyi de tolla, hádisore cúçi di félaiyi de tolla, ze Islam dormo kobul goijjé, Islamor ahkamore furussaf báfe ada no gorídde tolla, iman ainní hoóidde imanor tokaza fura no gorídde tolla. Tóile añára hodún Rohingya musolman Arkanor zominot bosoti goijjílam, beggúne zani de hotá, e Rohingya koum ibá endilla hálali foicá hái, nizor fuainzíaindóre fali zuliyóre nizor decót maze, Arkanot maze bosoti goijjíl de koum. Enno ferat maze mehénnot gorí, murat maze mehénnot gorí, al gorí, zal gorí, duddanga goríyóre, matár gán meçit felaiyóre, beci hálali foicá hái, hañdót maze cáth bañdái, átot maze cáth bañdáiyóre, nize duk goríyóre, rotor hamani loiyóre, amodoni gorí, nizor fuainzíaindóre de asé hábail de, nizor háiya falon goijjíl de, endilla uggúa dukkíta, endilla uggúa de asé hálali koum, Arkanor zominot bosoti goijjíl de, aziya Arkanor zominottún añárattún e zagat kiyólla foijjé hoi faro na? Dhora kiyóre hoilam? Zoura fore dhora de no né? Zodi honó zagat, honókiyór barit, cíañçuwat yáto umúittole yáto bad asé honókiyór góror muhát mazé zodi zoura guli cait marita, manúic dhake zaite no dhoraibó na? Maribálla honó surot no táile, Agor zomanat hodún háf garuli no accíl. Háf garuli aníyoré hánai mátái, bací mátaiyóre, háf íba gañtottún cáddhuattú neelai dóitto. Ó ki no? Honó zagat zodi zouraf ar dehó suraf halam toraf zodi céc mari golita, manúic ólottún e zagat mazé bocóti gorí zodi boila, háf garuli aníyoré, bací mátái, hánai mátaiyóre, zouraf hó suraf, zouraf hó suraf dóre. Háf garuli aái zodi bací matá, ze háfottún bic asé, zourafottún, te cíañdhuwa goli roiyé dé, kura uñittolor bútore uñduror gat goli roiyé dé. Tái fare né? Bic táile hámeke. Ó, zibáye bací matar, híbar muúntu aiyóre sótot dóri célenthar ó ki no? Añára héen gura táite deikkí, tár forer né onoráttu? Yá yó muhútorom ar buzurgó dustó, duniyar ze honó zagat mazé Kuran ar hádisor awaz óibo, Kuran ar hádisor boyan óibo, ze honó musolmanor juan adde burattún kolobot mazé imanor doulot asé, Kuran adde hádisor awaz fúnile, Allar bonda nizor asé de zaga yiánot mazé duanot tákok, górot tákok, honottór mazé boi tái no fare. Zendilla zouraf dase uñduror gañtot mazé ba uñittole, muháttole góliyóre saf mari tákile, háf garuli aiyóre hánai mataile zendilla háf garulir muúntu aiyóre háziri de, héndilla iman asé de, kolma foijjé de musolmanor juan adde bura. Tar imane tare awaz, Kuran adde hádisor awaz fúnonor bawujudiyo tare duanot mazé táito no de, tar bacát tare táito no de, tar imane tare Kuran ar hádisor mujlisot dhak mari, tare dase than mari mujlisot házir gore. Har bútore hoddúr iman asé? Hín? E Kuran ar hádisor mahfil óile maf di fare. Ze zagat mazé háf garuli aiyóre hánai mata, bací mata, hé zagat mazé fainná áp táile fainná áp dase uçí aibó na? Uçí aibó na? Zouraf óile na uçí aibó, bic asé de. Fainná áp uçí no aibó. Kiyólla? Tattú bic nái de. Yá yó fainná marha manúic ziín asé, ziínottú Kuran ar hádisor muhábbot nái, iman kamel nái. Ítara Kuran adde hádisor awaz fúnonor foreyó, Kuran adde hádisor elan fúnonor foreyó, fainná áfor dhoilla saf mari nizor zagat nize boi tái fare. Allah, saf mari boi no táki, ei Kuran ar hádisor mahfilot zoldittú zoldi házir óibolla toufik dan goró. Añára age fúnnilam de, fainná áfe hoóille bóle no more. Ekzonoré hoóijje, zai hoóijje, te ar zonoré hoódde uçá añáre fainná áfe hoóijje. Honó ocúbida nái, uçá fainná áfe hoóille no more. Bólke tinbar hoóille bóle ar oinno háfe bee no hoóre. Añárar eçe hodún agori dán no dito, fothú dán. Agori bát loot faibálla, agori dán loot faibálla, 10 háni, 15 háni ál gorí dite, ek háni, dui háni agori dán de de no na. Híba agori fagi gilói, bilor mazé ziyán faigge yían dai félai, hólat tuli, ailla fuain, guruf fuain zetará táke, hítara goruré kílottú, muráttú lamaiyóre hoçé loiza, Fothu dánor narar lamaitó de no na. Zóro ekká homilé. Héndilla fothu dánor narat. Uitaró ailla fua, uitaró ailla fua, hoóggua joma ói, hoóggoror goru dán kúñçat lamai diyé, nara kúñçat. Sairó dhákottú fuainde tíyar óiye baki manda dán no háfan. Héçe ezzone dekédde hañçír háñsa bái, fainná áfoggua háñçi zargói, soli zar. Íte dhak mari oinno gúnore hoódde, uçó. Fainná áfoggua yá, háfoggua zargói yá, háfoggua zargói yá. Ar ezzone hoódde, dháke no zais. Duñri aiccé, noola noola, gurúp fuain, fata hoiccá, ki háf saá sai, ezzon duizone siné hoóde ibá de uçá fainná, dhora no foribó, eén hoói, zeéikka zar íkkattú oóñser, ar ezzone latí marer, ar ezzone áilla suañlói bari marer. Háf de asé dáibolla foñttuai no far, gattuai no far. Kiyólla loradde? Fainná adde, ki nái de, bic nái de, maredde hone? Dhoóñr maincé, hátiyar ola, ukkótha, gurúp fuainde, ailla fuainde. Tóile gurúp fuainde, ailla fuainde, engorí latí marer, ailla suañlói bari marer. Fainná áfibattú bic nái de tolla no na. Fainná áfiba dái kul no far. Fainná áfiba hári kul no far. Lasottún cóitain namikká uggúa fuaye fainná áfore lesot dóri tuli, fak korai diyé mela dán kúñçar mazé foijjé goi. En hodún nota? Ó Ruáingga musulman ól, añárattú zedún iman táa foittó, Kuran ar de hádisor uore amol gora foittó. Añárattú Allah ar de Allar Rosulor muhábbot añárar kolbor mazé zedún zaga diya foittó. Añára fakka imandar, fakka bicola no boni de tolla. Arkanor mazé accílam de musulman zedúne kolma foijjí, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Aññí adde onore Mongdo, Busidong, Rasidongottún ailla fuainde zendilla bisára fainná fore lesot dóri fak koraiyóre dase dán kúñçar mazé mela mari Ruáingga musulman ólore Arkanor zominottún zulum setum goríyore naf doriyare kule Bangladecor kemfor bacinda banai dóna na. Faijjí kiyá? Añára idún manúic tái bade. Allar poigambore ek hádisot formar, Hozorote Souban rodiyallahu taala anhu rewayot gorer. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Ó mor ummot ól, mui Rosulor sáhabaye keram ólor zomanat ói no faribó. En ekkán zomana aibó, ankorib en ekkán zomana aibó, ze zomanagan, ze dourgan aite beci deri nai. يوشك الأمم, en hodún koum aibó, en ekkán zomanat, en hodún koum kafer ar mucrik ól, Yuhud ar de Nasara ól, musulmanor gair, en hodún koum duniyair mazé toiyar óibo. Tará ek koume arek koumore dawot dibo. Eggúne areggúnore, ek koume arek koumore, ek estedor gúne arek estedor gúnore, ek decór gúne arek decór gúnore, ek elakar gúne arek elakar gúnore, tará ekzone arekzonore dawot dibo kúci asir sáte. Dawot diyoré beggúlun dase endilla ettefak ar ettehad óiyoré joma óibo. Keéngorí? Allar poiyambare mesal di boyan gorér, كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Zendilla hodún manúic óle dhoóñr uggwá dase hánar tostori loiyoré fiyala loi, dhep loi, hána háibolla boiccé de somot nizor uggwá dustó háñçi zar, nizor uggwá biyai háñçi zar, nizor mahábub háñçi zar, zendilla hánar dawot de ezzone arezzonore hendilla dam sára hábaibolla, kúci asir sáte boiyóre háibolla. Hánar dawot de banguri dawot didi, duniyar gair koum óle, Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik ól, beggúlun ettefak ar ettehad óiyoré, tarár bútore fozzat adde fitna no rakíyoré, tará tará afosor mazé beggún bái bái boniyoré, tará tará beggún dase uggwá boniyoré. Tuáñra musolman ólor dec háribolla, musolman ólor Islam dormor ottisari goríbolla, musolman ólor jan hótom goríbolla, musolman ólor izzot fana goríbolla, musolman ólor maloré lutmat gorí hái félaibolla, duniyar mazé en hodún koum aibó, ze koum ól ettefak ar ettehad óiyoré, beggún joma óiyoré, tuáñrar cán cókot hótom goríbolla joma óibo. Aiccé né zomana yián? Allar poiyambore pecungoyi gorédde Allar zate pake wohir maiddome zanai diyé, yátoba elhamor maiddome zanai diyé. Allar poiyambore ummot ólore elan gorí di zar, huciyari di zar. Ó mor ummot ól, ó imanor doulot wala musolman ól, hiyal raikkó, hiyal raikkó, Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik ól, beggún uggwá óiyoré tuáñra musolman ólore duniyaittú hótom goríbolla, musolmanor jan mal, izzot, aboru saf gorí duniyaittún mitai félaibolla beggún toiyar óibo. En hoiyérar ek sahabi Rosulottú fusár lor, فقال قائل: يا رسول الله, Allar poiyambore hádis boyan gorédde woktót mazé, mojlisot mazé accíl, eçe ututtún uggwá sahabiye fus gorédde, ومن قلة نحن يومئذ؟ Ya Rosulallah, ehón añára dekídde, Kaisor adde Kiserar mazé baccá óle dase hókumot goijjíl, duniyar mazé Yuhud adde Nasarar, kafer adde mucrik ól bolbola accíl. Ó Rosul, tuñí duniyar mazé aiyóre ahlak loi dawot diyóre baade, héndilla zubani dawot donor fore, jihad bissáf, jihad gorí baade duniyattún fitna adde fasadore mitai félai, duniyattú kufir adde cirikor bolore hótom gorí félai, duniyar mazé, duniyar kuna bokuna Islamor awaz tuñí foilai diyó. Aziya Yuhud adde Nasara óle musolman hoilé endilla bagore dhora fán dhora, musolman hoilé zendilla zoura fore dhora fán dhora. En ekkán zomana aibar asé néki? En ekkán zomana aibar asé néki? Ze zomanar mazé Yuhud adde Nasara, kafer adde mucrik, beggún ettefak ar ettehad óiyoré joma óiyoré musolmanor cán cókot hótom goríbolla joma óibo de, hén uggwá koum aibo néki? Taajjub gorí fusár loiyé. Rosule futtu fusár lodde, ya Rosulallah, hé thaimot mazé musolman homi zaibói de néki? Añára kolimawala, imanwala musolman hom óiyum de néki? Añárar songya hom óiyum de néki? Kafer adde mucrik, Yuhud adde Nasara, bedormi duniyar mazé beci óibo de, musolman hom óibo de néki? Musolmanore hácot no goribo de, sóge no gonibo de niki? Dahai dahai húciyacir sáte zoma óiyore, ettefak ettehad óiyore, musolman hótom goríbolla cesta fikir goríbo de, plan suwe goríbo de, en hodún koum aibo de musolman homi zaibo de niki? En hoiyóre Rosule formadde, ó mor adoijja sahabi, ze woktor maze Yuhud adde Nasara duniyair maze kafer adde mucrik ól beggún ettefak ettehad óibo, hé woktor maze musolman homibo de no, musolman bolke gonar maze bara óibo, beci óibo. Allar nobi formadde, "بل أنتم يومئذ كثير." Bolke tuáñra musolman hé woktor maze duniyat beci óiba, luure beci óiba, serang saile beci óibo, lake lake, biliyon biliyon, miliyon miliyon, agagura dec ke dec musolman óibo. Ehón kul duniyar maze musolman dec howa? 50-57 na? Allar poigambore formadde, "بل أنتم يومئذ كثير." Ó mor adoijja sahabi, ó mor ummot ól, hé woktor maze bolke musolman beci óibo. Musolman beci óibo, kintu "ولكنكم غثاء كغثاء السيل." Allar poigambore formadde, kintu hé zomanar musolman dholor fenar moton, yáto hono sórattú áte doriyattún de asé dhol foijje de óite gele dholor ottún, fanir ottún sáta suta hodún bái zade zin asé uá, dholor sátar dhoilla yáto fenar dhoilla óibo. Allar poigambore en ekkán zomana aibo, ze zomanar musolman ól dholor fenar moton óibo. Fenar moton mani fanir ottú fena zodi thal gorí uçé, fena fanir uore tíyai táki fare né? No fare de no? Fena, fenar maze hono subati, mozbuti, otol táibar ekkán takot asé né? Nai de no né? Fena onek gane fani boni zagói de no né? Fena motka fan ók, yáto dhul fan ók, ottú uggúa sona fan zodi óre, uggúa feluddana fan zodi uggúa fattóre fela de óileyo, fenar hoilla fari, fenare siri fari óre fanit gole goi de no na? Ó ki no? Allar poigambore formadde, en ekkán zomana aibo, ze zomanar musolman ól dholor fenar moton óibo. Tóile dholor fenattún, dholor fanir leye zeikka loi za, híkka zagói fore ki no fore? Fore ki no fore? Fore. Dholor fenaye e hotá yián hoi no fare de. Añí leyor matá matá no duriyum, añí de asé otol tákiyum. En hoi no fare. Yáto ba Allar poigambore formadde en ekkán zomana aibo, ze zomanar musolman ól beci óibo, kintu dholor sátar moton óibo. Dholor fanir ottú hodún sáta baze beccót, zendilla fanir age age óre óre duñri duñri bahara doriyar maze bái zagói fore, en hodún musolman aibo, zin de asé dholor fena, dholor de asé sátar dhoilla óibo. Allar poigambore mesal dedde, ze tarar bútore fura Islamor hakikot no táibo, ze tarar bútore kamel iman no táibo, itara kafer adde mucrik ólor mukabelat, Yuhud adde Nasarar mukabelar maze dholor fenar moton óibo, yáto de asé dholor sáta sutar moton óibo. Arkanor Ruáingga musolman ól, Mongdo, Busidong, Rasidong, Pokto, ze tara ze zagat maze accílam, hé zagattún añára báiyoré dholor fenar moton, Añára zar zar lainot mazé tete fori accílam de tolla. Zendilla fainna foré, lesot dóriyoré, guruf fuainde, ailla fuainde lesot dóri fak goráiyoré de asé dhanguçar matát bela maijjé. Aziya Arkanor bacinda, Arkanor asóli koum, Arkanor de asé musolman ólor bafdadar dinna dec, yíanottún hodún fúañ hoiya, kucca hoiya, nafak hoiya, kiáñrar gañtottún gas mari mari kiáñra neloiyól. Hendilla Nepalottún, Indiyattún, Bangladecóttún, endilla oinno oinno bibinno zagar mazé bocóti goijjíl de, ítara ekzone arekzonoré dawot di di beggún ekmot óiyoré, ettefak ar ettehad óiyoré, Mongdu Busidongor edún Ruáingga ólore fainna foré zen guruf fuainde lesot dóri mela diyé. Aññí edde hone Ruáingga musolman ólore Arkanor zominottún Bangladecór ekule mela diyé de no na? Izzotor sáte diyé né beizzotir sáte diyé? Beci beizzotir sáte zulum gorí gorí Ruáingga musolmanor sogór fanir fuça no foré de honó zaga nái. Ruáingga musolmanor húnor fuça no foré de honó zaga nái. Ruáingga musolman dhankuçar mazé luwari de eçe de asé, guli mari mari félaiye de musolman beci asé. E Busidongottú farai beccót rote bole ar kuittai no fare de, borai no fare de, uaicca tiraicca háñçi ai no fare de. E Mongdu edde Busidongor mazor de asé hala far ibar zoñlor bútore boi táiyoré uaicca tiraicca bak ballugore no dhorai. Uaicca tiraicca mori giyói de beci asé ki nái hoó sai? Asé na? Allar poigambore formadde, "Walakinnakum gusaun ka gusais sail." Ó duniyar musolman ól, en ekkán zamana aibó, ze zamanar mazé Yuhud edde Nasara, kafer edde mucrik, ítara beggún ettefak óibo, ettehad óibo, tara tara bái bái boni zaiboi. Tarar hotá forore no dibo, tara de asé koumore koume sinibo, tara ekzone arekzonoré dam dibo. En ekkán zamana aibó, ze zamanar musolman ól dholor fenar moton óibo, yáto dholor de asé sátar moton óibo, ze tarattún kafer edde mucrik ólor zulum sétumor mukabelat matá matá duñriyoré hijrot goríyoré de asé rifuzi bana foribó. Foijjé ki no foré? Ura bara goru tái. Ek zuraye zodi alot lamai no fare, goru ín fali hono faida asé? Ailla duwa uggwá raká foille, kuijja yó mara foille, bonkilo raká foille, alot lamai zodi al soito sa zual hañdot de dóile, luçi za. Uggwá loi yó zodi al sura, al soi no fare dóile, ek zura yó alot lamai no fare dóile, bilot lamai no fare dóile, ura bara goru tái faida ki asé hoó sai? Duniyar mazé dec hísabe 57án musolmanor dec. Oinno zagar hotá no hoi, Ruáingga de asé 40 lak, 40 lak gonar mazé 40 lak óilam ki óiye? Arkanor zominor mazé kafer edde mucrik ól. Añárar nisbari, añárar asóli woton, añárar bafdadar dinna dec. Ziyánor mazé añárar maa bafe añárare zonom diyoré, añárare fali zuli dhoóñr goijjé. Añárar modorasa accíl, añárar mosjid accíl, añárar hefzana accíl. Hé zagattún añárare marum gorí di felaiyé de hé zaga yíanot. Tarar loi jihad goríbolla zodi óre ek zura yó zodi lamai no faridde óito gile, Ruáingga musolman 40 lak tákiyóre, ura bara goru táiyóre, ek zura yó alot lamai no farire zendilla goru fali hono laf nái. Kemfot mazé 33án kemfot mazé beggúlun Ruáinggaye Ruáingga rastagháte théng açai no fare fán óileyo, Arkanor zominot zaide zoiyóre nizor decóitta hók, nizor de asé ekkán bafor dinna, maar dinna hók ziyán asé yían loibolla zodi honókiye toiyar no óito gile, añára edún táiyóre faida ki óiye hoó sai? Hétolla Allar poigambore formadde, ولا بل أنتم كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Ó musolman ól, tuáñra beci óiba, kintu tuáñra de asé dholor fenar moton óiba. Dholor fenar moton ba sátar moton óiba de óiba. Aró Allah ki goríbo hoi faro né? ولينزعن الله من صدوركم المهابة ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة. E musolman inor kolobottún, musolman inor ze ekkán háibot, musolman ólore deile ekkán dhor lage de, musolmanor nam fúnile ekkán háibot lage de, dhor lage de, ze ekkán háibot asé, yián kafer adde mucrik ólor dilottún tuli félaibo. Ar kafer adde mucrik ólottún musolman hoilé dhor no laibo. 10 zone, fañs zone gúñça fara thíyare loráibo. Ó ki no? Hé no, ki no? Allar foigambore formadde, ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة. Allar zate pake thani keñci loi félaibo. Tuáñrar ducmon ólor dilottún musolman ólor ze ekkán háibot adde ruf asé, kafer ólor dilottún tuli félaibo. Manúic buli dó no goríba. Ar edda ottú ki goríbo? Allar foigambore formadde, وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. Allar nobi formadde, e ze zomanar musolman ól dholor sátar moton ba fenar moton óibo, hé musolman inor kolobottún Allar zate pake, ítarar kolobot maze Allar zate pake buzdili, tarar kolobot maze Allar zate pake komzuri, Allar zate pake tarar kolobot maze selfa durai dhali dibo. Ki dhali dibo de? Selfa durai, buzdili, ze ekkán cujaat, ze ekkán bahaduri, kafer adde mucrik loiyóre jihad gorar ze ekkán cóuk adde jozba táke, ze ekkán himmot táke, bahaduri táke, yián Allar zate pake musolman ólor kolobottún Allar zate pake loi félaibo. Loi félai buzdili dhali dibo. Héen zettót maze hoiyé, فقال قائل يا رسول الله. Hétun maze areggúa sahabiye fusár lodde, يا رسول الله، وما الوهن؟ Manúic ólor kolobot maze wahan dhali dibo hoódde yián ki sis hoó sai? Allar foigambore formadde, حب الدنيا وكراهية الموت. Duniyar muhábbot, moutore nafosón gora. E diyan sizor harone musolman komzur ói zaiboi. Gura decke dec musolman óliyo, lako lako kuthi kuthi musolman óliyo, musolman ólor ducmon zin kafer mucrik ól táke, hítarar kolobottún musolmanor háibot tuli félaibo, musolmanor kolobot maze buzdili dhali dibo. Kiyór zoriya? حب الدنيا وكراهية الموت. Duniyar muhábbot, bana gór bandar muhábbot, zaga zomin zurar muhábbot, códori bebesar muhábbot, thiañ foicár muhábbot, duniyar ayaci húcir maze fori zaiboi. Ela ze sizore muhábbot gore manúic óle sis yián cúri dito no sa. Tóile duniyare cúri diya fore ki loiyóre? Mout loiyóre. Mout zettót maze aibo, moutor fiyala fi félaile mottor duniyare cúri diyóre, duniyare albedai diyóre ahérat ektiyar gora fore. Hétolla manúic óle moutore nafosón goribo. Moutore ki goribo? Nafosón goribo. Tóile yá yó Ruáingga musolman zetará asé, Héndilla duniyar kuna bokunar musolman ól zetará asé, ítara aziya musolman gonar mazé bec óileyo, zaga ba zaga fúna zadde musolmanor uore zulum ar de setum, musolmanor de asé mara dóra, musolmanore ottasar gora. Ó ki no? Mein haron, ótoloti musolman ól nizzatonor giros boinne, ótoloti musolman ól rifuzi bana cúru goijje, ótoloti musolman ól nizor dec sára, woton sára bana cúru óiye, zeéñtteloti musolman óle jehad hoóde.